Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bonté. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bonté. La nativité Christ, notre Dieu. A fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu avant les siècles. Et les mages ont appris d'une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Ta nativité, Christ, notre Dieu, a fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu d'avant les siècles. Et les mages ont appris d'une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Ta nativité, ô Christ, notre Dieu, a fait briller dans le monde la lumière de ta gloire. En toi, petit enfant, les bergers ont vu le Dieu d'avant les siècles. Et les mages ont appris d'une étoile à t'adorer, toi le soleil de justice. Psaume 118, strophe 5. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Enseigne-moi la voie de tes volontés, je la veux garder en récompense. Fais-moi comprendre que je garde ta
plaisir. Infléchis mon cœur vers ton témoignage, et mon poing vers le gain. Garde mes yeux des images de rien. Vivifie-moi par ta parole. Tiens ta promesse à ton serviteur. Elle veut qu'on te craigne. Garde-moi de l'insulte qui m'épouvante. Tes jugements sont bienfaisants. Voici, j'ai désiré tes préceptes. Vivifie-moi par ta justice. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Psaume 124. Béni sois-tu, Père du Père, tu es venu sur notre terre pour sauver l'humanité. Ô Jésus, Emmanuel, gloire à toi. Alléluia, Alléluia. Béni sois-tu, Verbe du Père, tu es venu sur notre terre pour sauver l'humanité. Ô Jésus, Emmanuel, gloire à toi. Qui s'appuie sur le Seigneur ressemble au mont Sion. Rien ne l'ébranle, il est stable pour toujours. Jérusalem, les montagnes l'entourent. Ainsi Dieu entoure son peuple. Ainsi Dieu entoure son peuple, dès maintenant et pour toujours. Jamais un sceptre impie ne tombera sur la part des justes. De peur que ne trop de crimes, la main des justes. Fais du bien, Seigneur, aux gens de bien, qui ont au cœur la droiture. Mais les tortueux, les dévoyés, que Dieu les pousse, avec les malfaiteurs. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Béni sois-tu, Verbe du Père, tu es venu sur notre terre pour sauver l'humanité. Ô Jésus, Emmanuel, gloire à toi. Alléluia, Alléluia. Psaume 125. Quand le Seigneur amena nos captifs, nous étions comme en rêve.
Notre bouche s'emplit de rimes et nos lèvres de chansons. Et l'on disait chez les païens merveilles que fit pour eux le Seigneur. Merveille que fit pour nous le Seigneur. Nous étions dans la joie. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme torrents au désert. Les semeurs qui sèment dans les larmes moissonnent en chantant. On s'en va en pleurant. On porte la semence. On s'en vient en chantant. On rapporte les gerbes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Béni sois-tu. Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Balak, écoute. Prête-moi l'oreille, fils de Sippor. Dieu n'est pas homme pour qu'il mente, ni fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Est celui qui dit et ne fait pas, qui parle et n'accomplit pas. Il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans me reprendre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël. Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu fait sortir d'Égypte, il est pour lui comme des cornes de buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des aloès que le Seigneur a plantés, comme des cèdres auprès des eaux. Un héros grandit dans sa descendance, il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il s'est couché comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant, je l'aperçois, mais non de près. Un astre issu de Jacob devient chef, un sceptre se lève issu d'Israël. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Maurice Zindel, l'Épiphanie, fête des signes.
Il n'y a pas une seule réalité qui ne puisse devenir le véhicule, l'instrument de la présence divine comme une parole silencieuse qui retentit au plus intime de nous-mêmes. Rien n'est meilleur pour nous, rien n'est plus utile que de méditer sur cette réconciliation du visible et de l'invisible. Rien n'est plus merveilleux que de songer que nous n'avons pas à refuser le monde et à le mépriser, mais à l'aimer d'un amour infini, à l'aimer en le déchiffrant, à l'aimer en sentant le secret dont il déborde à nos yeux. Mais il y a un aspect complémentaire de celui-là. C'est aussi que notre vie s'accomplit à travers le visible, en tant qu'il est signe de la présence même de Dieu en nous. Non seulement la vie se transfigure lorsque nous la déchiffrons divinement en l'accueillant comme un don de Dieu, mais à travers cet univers qui se transfigure, Dieu lui-même devient plus proche, devient plus réel, et il entre dans l'histoire comme une présence irréfutable. Et c'est là justement que le régime de l'incarnation atteint toute sa splendeur et devient pour nous une mission infinie et universelle. C'est déjà merveilleux de pouvoir ordonner notre vie dans la beauté, mais c'est encore plus merveilleux de faire de toute notre vie le rayonnement de la présence divine dans la banalité même de nos occupations quotidiennes. Seigneur, je suis ton serviteur. De ta parole, fais-moi vivre. Seigneur, je suis ton serviteur. De ta parole, fais-moi vivre. Tu seras ma fiancée, et ce sera pour toujours. Seigneur, je suis ton serviteur. De ta parole, fais-moi vivre. Lecture du livre du prophète Osée. Ainsi parle le Seigneur.
Je vais la séduire, je vais l'entraîner jusqu'au désert et lui parlerai cœur à cœur. Je ferai de toi mon épouse pour toujours. Je ferai de toi mon épouse dans la justice et le droit, dans la fidélité et la tendresse. Je ferai de toi mon épouse dans la loyauté, et tu connaîtras le Seigneur. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Ce matin, dans notre Église, l'icône de la Nativité cédait sa place à cette autre icône, pour faire mémoire de Sainte Geneviève, trop chère à l'Église de Paris pour qu'il soit possible de la passer sous silence. Lire sa vie, la découvrir pour ma part en ce temps de Noël, au milieu des mystères de l'enfantement virginal que nous venons de célébrer, ainsi qu'au prisme de la lecture du prophète Osée que nous venons d'entendre, est très lumineux. Essayons avec tout cela de comprendre le mystère de la maternité de Sainte Geneviève, Vierge, sur les habitants de notre ville de Paris. Tout d'abord, quand on lit sa biographie, on remarque combien le rédacteur se plaît à dessiner les traits du Christ thaumaturge. Il montre qu'à travers Sainte Geneviève, moyennant sa disponibilité intérieure, c'est le Christ lui-même qui fait acte de miséricorde envers son peuple de Paris. Mais le plus lumineux, je trouve, est de voir que c'est en elle que les Parisiens reconnaissent une figure maternelle protectrice. Pour cela, il aura fallu dans son histoire la médiation d'un homme d'Église, l'évêque Germain, qui par grâce, à l'instar du prêtre Élie envers le jeune Samuel, reconnut celle que Dieu préparait dans son cœur d'enfant. Nous avons entendu le récit de cette rencontre ce matin au Laude. Une quinzaine d'années plus tard, après cette première rencontre vers 445, l'évêque Germain se rendra pour la seconde fois en Grande-Bretagne, passant par Paris. Il est alors un des plus illustres évêques des Gaules. Pressentant la sainteté de la vie de Geneviève, qui menait alors une vie humble et cachée, dans le jeûne et la prière, au cœur de cette ville, l'évêque recommanda aux Parisiens qui s'étaient embourbés dans des suppositions calomnieuses à son égard, de la traiter avec courtoisie. C'est ainsi que Dieu donna Geneviève à Paris. La foi et la force d'âme de cette femme, ainsi que son esprit d'organisation, finirent par convaincre les Parisiens qui reconnurent en elle la main protectrice de Dieu. Sa maternité, c'est dans l'accueil qu'elle fit elle-même de la générosité de Dieu qu'elle l'a reçue. Grâce après grâce, qu'une abondance de miracles rendit visible au milieu de son peuple. Ainsi, la vie de Dieu se donnait à travers elle très concrètement, en actes et en vérité. C'est elle, en effet, qui, à l'instar des femmes comme Judith et Esther, proposa à d'autres femmes de veiller dans le jeûne et la prière pour demander à Dieu d'épargner Paris de l'invasion des barbares commandée par Attila et demandant aux hommes de ne pas fuir. C'est elle encore qui, à l'instar de Joseph, ravitailla Paris en blé, donnant à chacun selon ses besoins, alors que la ville, coupée des relations commerciales, ne pouvait faire face aux conséquences d'une mauvaise récolte. À travers le regard de Sainte Geneviève, nous pouvons contempler encore aujourd'hui Dieu séduisant le cœur des Parisiens,
les conduisant au désert de cette ville pour les saisir de l'intérieur. En célébrant la solennité de Sainte Geneviève, le Seigneur rappelle par son Église, avec les mots du prophète Osée, qu'il renouvelle en ce jour son alliance, tout particulièrement avec la ville de Paris, qu'il veut la faire reposer en sécurité, qu'il veut écarter de sa bouche les noms de Baal, qu'il veut se la fiancer à lui dans la justice et le droit, dans la fidélité et la tendresse, qu'il veut faire d'elle son épouse dans la loyauté. N'est-ce pas là la véritable maternité de Sainte Geneviève sur la ville de Paris? Fais grandir, Seigneur, ton Église et garde la cité. Fais grandir, Seigneur, ton Église et garde la cité. Pour les responsables politiques et économiques de notre ville, Seigneur, nous te prions. Qu'ils soient sensibles au thème du bien commun et de la dignité de l'homme. Fais grandir, Seigneur, ton Église et garde la cité. Pour notre archevêque, Monseigneur 23, pour notre évêque nouvellement nommé, Monseigneur Aupetit, et pour les évêques auxiliaires du diocèse de Paris, Seigneur, nous te prions. Puisse-t-il avoir toujours un cœur de père. Fais grandir, Seigneur, ton Église et garde la cité. Pour les associations d'écoute et d'aide aux plus démunis qui agissent dans notre ville, Seigneur, nous te prions. Puissent leurs membres rayonner de la joie du don de soi. Seigneur, ton Église et garde la cité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié
Père, en cette fête de Sainte Geneviève, patronne de la ville de Paris, nous te prions que ton règne vienne. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Répands sur nous, Seigneur, l'esprit d'intelligence et d'amour dont tu as rempli Sainte Geneviève, pour qu'attentifs à te servir et cherchant à lui ressembler, nous sachions te plaire par notre foi et toute notre vie. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur